hidungnya dilapisin plastik. Coba Anda bayangin, pasiennya dahaknya di sini, nempel kemana-mana. Itu kan angel buangnya, Anda harus mencuci dan sebagainya. Jadi ini plastik ya, misal ya, taruh di sini. Dan kalau pasiennya tadi kan berarti pasiennya sesak napas ya, sepuntumnya mau dibuang ya, tidak akan kita periksa ya. Berarti apa? Di sini diisi desinfektan, misalnya safflon, klorin, atau desinfektan apapun yang fungsinya kalau dia dikeluarkan di sini, kumannya, bakterinya mati. Tapi kalau untuk uji laboratorium jangan dikasih. Nanti batukan di sini pasiennya apa? Kumannya, bakterinya mati, dites di laboratorium nggak ada. Gitu ya. Jadi di sini dikasih desinfeksi kalau dia tidak untuk pemeriksaan laboratorium. Ya, ini sekutu 4. Kemudian tisunya kok nggak ada? Mas ambil tisu di situ. Ya, Bu, ini nanti saya minta tolong satu tangan di dadanya Ibu. Di dada ya, bukan di sini ya. Mahasiswa senengannya kayak gini. Ini ngapa mesti senengannya dadanya kan ya, Mas. Satu dada, satu di perut. Duduknya tegak. Nanti saya minta Ibu menghirup nafas, tarik nafas lewat hidung dengan mulut terkunci. Dan itu ditahan sampai 3 hitungan dari saya. Setelah saya 3 hitungan, terus tak suruh keluarkan, Ibu keluarkan lewat mulut seperti orang meniup. Ya, jadi ditarik lewat hidung, mulutnya ngunci, dikeluarkan lewat mulut. Lewat hidung, paham Bu? Oke, tarik nafas. 1, 2, 3, keluarkan. Lagi, ulangi, tarik nafas. 1, 2, 3, keluarkan. Perhatikan ya, Anda ngitungnya jangan terlalu cepat dan jangan terlalu lama. Pasiennya kan tarik nafas, dia nggak nafas kan? Anda jangan hitungnya 1. Kapan keluarnya? 2, iya. Nah, kasihan. Atau terlalu kemerungsung, tarik nafas baru 1, 2, 3. Kasihan pasiennya ya. Nah, yang tadi kan 2 kali, ketiga kalinya sama dengan tadi, tarik nafas, ditahan, 1, 2, 3, dibatukan ya, gitu. Ini saya berguru ya. Oke, yang ketiga ya Bu ya, nanti yang setelah hitungan ketiga dibatukan secara kuat-kuat ya Bu ya. Tarik nafas, 1, 2, 3, batukan. Nah, dibuang gitu ya. Oke Bu, ini gimana Bu? Masih sesek nggak? Kalau masih sesek bisa diulangi lagi. Tapi kalau udah bisa keluar, pasiennya sudah merasa lega, berarti nggak usah ya. Jangan lupa tadi kan batukan mungkin kemana-mana, dilapin ya, dilapin sendiri atau ditanya. Kayak kita buang di sini. Minum lagi Bu, biar longgar. Oke, saya ambil. Oke Bu, nafasnya masih sesek apa sudah agak longgar? Udah agak longgar. Oh ya, alhamdulillah. Nanti kalau Ibu merasakan sesek lagi karena banyak sekret yang ganjal di tenggorokan, Ibu bisa ulangi yang tadi saya ajarkan. Itu ya Bu ya, dari saya terima kasih atas kerjasamanya. Nanti 2 jam lagi saya kesini untuk memberikan obat ke Ibu. Terima kasih. Assalamualaikum.